ปอดอักเสบแล้วก็ผู้ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมีทิศทางเพิ่มขึ้นนะคะคือในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยยังเป็นช่วงขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆก็คงยังสำคัญแล้วก็ยังคงต้องเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการฉีดวัคซีนเพราะว่าจะลดอาการหนักทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแอดมิดหรือว่าต้องเข้าไปใช้ห้องในการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะคะทีนี้ถ้าเรามาดู10จังหวัดนะคะที่มีผู้ป่วยปอดอักเสบสูงสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นมีจังหวัดไหนบ้างนะคะก็คือจะเป็นจังหวัดที่มีตัวเลขสีแดงได้แก่กรุงเทพมหานครโคราชสมุทรปราการชลบุรีแล้วก็ระยองนะคะและจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อปอดอักเสบที่ติดอยู่ในท็อป 10แต่ว่ามีจำนวนลดลงนะคะก็คือจังหวัดสงขลานนทบุรีแล้วก็สุราษฎร์ธานีขณะที่ยอดผู้ป่วยปอดอักเสบที่ยังทรงๆอยู่ก็จะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะซึ่งตัวเลขจะเป็นสีเหลืองนะคะพอไปดูอัตราการครองเตียงของแต่ละจังหวัดใน10จังหวัดนี้ก็จะเห็นว่ามีจังหวัดที่เกิน 50% อยู่2จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดสุราษฎร์นะคะอัตราการครองเตียงอยู่ที่ 50.9% แล้วก็จังหวัดสงขลาอัตราการครองเตียงอยู่ที่ 65.7%ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ทำให้ทางสถานพยาบาลของทางจังหวัดนะคะได้เตรียมการจัดการแล้วก็การรองรับผู้ป่วยหนักให้มีความพร้อมให้มากขึ้นนะคะเนื่องจากช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่อย่างที่แจ้งนะคะยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการรวมกลุ่มกันในการทำกิจกรรมในช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามาดูอัตราการครองเตียงรวมทั้งประเทศนะคะก็จะเห็นว่าจากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24-25% หรือว่าประมาณ1 ใน 4ของจำนวนเตียงทั้งหมดทั่วประเทศวันนี้อัตราการครองเตียงรวมเนี่ยของระดับปานกลางถึงหนักนะคะของผู้ป่วยโควิดเนี่ยอยู่ที่ 29.5% หรือประมาณสัก 30% ก็คือขึ้นมาจาก1 ใน 4ขึ้นมาเป็น1 ใน 3นะคะก็คือมีผู้ที่ต้องใช้เตียงในการดูแลรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นนะคะก็ยังคงต้องย้ำมาตรการส่วนบุคคลตลอดเวลานะคะว่ายังใช้ได้นะคะอยู่ห่างล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะผู้ที่ยังต้องอาศัยอยู่กับกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเสี่ยงได้แก่ผู้ที่ยังต้องอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะค่ะเราไปดูผู้ที่เสียชีวิตวันนี้นะคะรายละเอียดของผู้เสียชีวิตวันนี้ซึ่งมี85คนนะคะก็วันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเกิน80คนรายงานติดกันมา2วันแล้วนะคะโดยที่ก่อนหน้านี้ประมาณสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยอาจจะมีบ้างบางวันที่เกิน80รายนะคะการที่เราจะเข้าสู่การที่ให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยต่อวันเนี่ยควรจะต้องน้อยกว่า80รายนะคะอันนี้ก็เป็นทิศทางว่าเรามีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะรายละเอียดของผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะก็คือเป็นชาย51เป็นหญิง34นะคะแล้วก็เป็นคนไทย84เป็นสัญชาติสหรัฐอเมริกา1รายค่ากลางอายุ75ปีผู้ที่อายุน้อยที่สุดวันนี้22ปีอายุมากที่สุด92ปีกว่า 99% นะคะเป็นผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คืออายุมากกว่า60ปีขึ้นไปแล้วก็มีโรคประจำตัวจากสไลด์นี้ก็จะเห็นว่าก็ผู้ที่มีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไปถึง 81% นะคะสำหรับโรคประจำตัวที่เจอบ่อยยังเป็นโรคเดิมๆนะคะก็คือโรคมะเร็งโรคไตระยะสุดท้ายโรคอ้วนนะคะโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจรวมทั้งผู้ป่วยที่ติดเตียงด้วยนะคะทีนี้ถ้าเราไปดูประวัติการได้รับวัคซีนของกลุ่มผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะก็คือ84รายเนี่ยที่เป็นกลุ่ม608เนี่ย54% เลยนะคะที่ไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียวนะคะและมีอีก 7% ที่ได้วัคซีน1เข็มมี 38% ได้วัคซีน2เข็มและมี 1% ได้วัคซีน3เข็มค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะคะก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ไทยแล้วก็มีวันหยุดยาวนะคะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีนโยบายในการ
จัดสัปดาห์รณรงค์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ผู้สูงอายุนะคะมาดูผลการฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยง608ในช่วงนี้กันนะคะอันนี้ก็เป็นผลสรุปการฉีดวัคซีนจาก MOPHIC โดยผู้ที่จัดทำคือกองตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขได้ดึงข้อมูลมาเมื่อวานนี้นะคะเวลา 21 นาฬิกาหรือประมาณ 3 ทุ่มนะคะก็พบว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีการฉีดวัคซีนสะสมรวม129 ล้านกว่าโดสแล้วนะคะโดยที่เป็นเข็มที่ 1ในวันนี้อยู่ที่ 532 โดสหรือคิดเป็น 79.8%เข็มที่ 2 21,432 โดสคิดเป็น 72.32%เข็มที่ 3 และเข็มที่ 4 หรือว่าเข็มกระตุ้นเนี่ยรวมกันอยู่ที่ 34.9% ค่ะถ้ามาดูรายจังหวัดที่กลุ่มผู้สูงอายุและโรคเรื้อรังได้เข็มกระตุ้นเกิน 70% ที่เป็นเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้นะคะขณะนี้มีแล้ว7จังหวัดนะคะก็ได้แก่จังหวัดนนทบุรีน่านสมุทรปราการลำพูนมหาสารคามชัยนาทแล้วก็ภูเก็ตแล้วก็มีอีก10จังหวัดนะคะที่ตอนนี้ฉีดเข็มกระตุ้นได้ใกล้เป้าหมายแล้วนะคะก็คือเกิน 60% นะคะมีอีก10จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ลำปางเชียงรายอ่างทองอยุธยาชลบุรีสมุทรสงครามระยองลพบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะก็ต้องขอให้กำลังใจหน่วยฉีดในพื้นที่ทุกจังหวัดนะคะทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางท้องถิ่นทั้งอบต.อบจ.หรือว่าผู้นำชุมชนนะคะที่ได้ช่วยดำเนินการฉีดเข็มกระตุ้นเชิงรุกให้กับกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะที่มารับเข็มกระตุ้นซึ่งก็จะทำให้วันหยุดยาวที่จะมาถึงเนี่ยจะได้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็พบปะลูกหลานได้อย่างสบายใจนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูเฉพาะเข็มกระตุ้นที่ไม่จำเพาะเฉพาะกลุ่มสูงอายุนะคะก็มีจังหวัดที่ฉีดเกิน 70% ตามเป้าแล้วด้วยนะคะก็คือจังหวัดนนทบุรีสมุทรปราการน่านอยุธยาลำพูนแล้วก็ภูเก็ตค่ะแล้วก็ฉีดเข็มกระตุ้นเกิน 60% อีก6จังหวัดนะคะได้แก่อ่างทองระยองชัยนาทมหาสารคามสระบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะโดยสรุปสถานการณ์โควิดของประเทศไทยวันนี้นะคะก็จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ผู้ป่วยปอดอักเสบแล้วก็ผู้ใส่ท่อช่วยหายใจก็ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างช้าๆนะคะสำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังมีแนวโน้มเป็นไปตามที่คาดการณ์ภาพรวมของอัตราครองเตียงอันดับที่2ถึง 3ก็คือผู้ป่วยอาการปานกลางถึงอาการหนักเนี่ยอยู่ที่29.50%ซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะก็ต้องขอความร่วมมือนะคะให้ทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะคะแล้วก็ทางอปทนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังคงต้องรณรงค์ให้ผู้สูงอายุหรือกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ต่างๆมารับการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะได้ให้ช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้เนี่ยมีการพบปะสังสรรค์อย่างปลอดภัยนะคะไม่มีการติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์โควิดเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะครับขอบพระคุณนะครับแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์นะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้หลายท่านน่าจะมองไปที่เรื่องของการเดินทางช่วงสงกรานต์ถ้าเกิดใครวางแผนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางกลับนะอยากจะให้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้ใหญ่ที่บ้านซะหน่อยนะคุณพ่อคุณแม่ครับว่าตอนนี้เนี่ยท่านฉีดเข็ม3แล้วหรือยังถ้ามีคนที่บ้านอายุเกิน60ปีขึ้นไปนะครับฉีดเข็ม2เกิน3เดือนนะครับอยากจะเน้นย้ำครับช่วยสื่อสารช่วยอ้อนพวกท่านนะฮะไปรับวัคซีนเข็ม3หรือว่า booster dose กันหน่อยนะครับอย่างน้อยๆในช่วงสงกรานต์ที่เรากลับบ้านไปเนี่ยเราทุกคนก็จะได้กลับไปกอดท่านนะครับอย่างสบายใจปลอดภัยด้วยวัคซีนหรือถ้าเกิดใครพาคุณพ่อคุณแม่ไปฉีดวัคซีนช่วงนี้อาจจะลงรูปนะฮะแล้วติดแฮชแท็กกอดผู้ใหญ่สบายใจปลอดภัยด้วยวัคซีนก็ได้นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยกันนะครับในการให้ทุกคนหันมาฉีดวัคซีนเข็ม3หรือ booster dose กันมากขึ้นนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแถลงข่าวในภาษาอังกฤษนะครับเรียนเชิญผอ.มาลาตีนลิตาอันดาโมนะครับผู้อำนวยการกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศครับสวัสดีค่ะ and good afternoon. Thank you for tuning in today to the English language summary of the press briefing
by the Center for COVID-19 Situation Administration, or CCSA, for Thursday, the 31st of March, 2022. Before going through the usual updates we have prepared for you, let me sum up some of the points of interest for our English language audiences from the Thai briefing. And that is namely that the CCSA meeting followed very closely what is happening in countries around the world with a high rate of infection. Certainly many countries are now shifting a focus from following that rate of infection to following the rate of fatalities, but there still is a need to understand what is happening in terms of infections. And the countries topping that list currently are the Republic of Korea, Germany, France, and a number of countries in Europe, namely UK as well, Italy, and the Netherlands. In the US, it was discussed the subvariant of Omicron, designated as BA.2, is becoming responsible for the majority of infections. It has a high transmission rate, and they are following that development closely there. Let me turn now to our usual updates, and that is first to confirm for our English language audiences that the new updated measures for international travelers entering Thailand will be effective from tomorrow, the 1st of April 2022 onwards, as it has now been officially announced in the Royal Gazette as of yesterday. So we have a slide coming up for you very shortly to recap those measures, which I'm sure many of you are aware of already. So from 1st of April 2022, travelers entering through all schemes will no longer require a pre-departure RT-PCR test within 72 hours of travel. However, there will be a requirement for travelers to undergo the PCR test upon arrival in the country and to take a self-administered ATK test on day 5, reporting that through the MAPROM application. In addition, travelers entering Thailand through the sandbox or alternative quarantine schemes will be required to quarantine for a decreased number of only 5 days. I'm sure many of us traveling ourselves or expecting families and loved ones to visit us will appreciate the slightly relaxed measures for entry. And please rest assured that this relaxation has been carefully considered by the authorities for the best way forward, safely, that is, for Thailand. We continue to monitor very closely the situation in other countries, which are both lifting measures and in some places reinforcing them. Should the situation improve for us here, which we do very much hope and expect to at the same time, there will certainly be a further review of these measures so that we can return as soon and as safely as possible to a more normal situation once again. So please bear with us as we focus now on reaching the plateau stage of infection soon to get us even closer to endemic stage by July of this year. Let's now turn to the other usual updates we've prepared for you with the latest figures on entry into Thailand. And another slide that's coming up for you shortly, that during the 1st to the 30th of March 2022, and there's that slide right there, 262,311 travelers entered Thailand. Of this number, the majority, or 236,765 travelers, entered via the test and go or quarantine exemption scheme. 21,500 entered via the sandbox scheme, and the remaining 4,046 entered via alternative quarantine. During that same time period, 1 to 30 March 2022, the majority of travelers are from these top 10 countries of origin that you see on screen, namely Singapore, Germany, the UK, the Philippines, the US, UAE, France, Australia, India, and Israel. I note that we have 2 countries there from ASEAN, so happy to see an uptick in travel in the region. Let's now move on to the COVID-19 situation in Thailand, the general situation that we bring to you every week, which is that today
Unfortunately, we are experiencing a new high in terms of confirmed cases during the last 24 hours. Let's help one another continue to strictly comply and practice disease control measures and follow universal prevention, especially as we are headed towards a long holiday, which could lead to a high risk of spreading COVID-19. We have the new recoveries there, quite a high number as well. Happy to note that, with 25,077 cases, and then the new fatalities, unfortunately, still logging those at a relatively low number of 85 cases. With regard to the fatalities, the CCSA noted that most of the fatalities are people who have not been vaccinated or who have received only one dose of the vaccine. So if you know anyone over 60 years old or someone with underlying medical conditions, please encourage them to get vaccinated as soon as possible. Another note that I'd like to make on fatalities today is that we are aiming for fatalities to be stable at a rate under 80 per day, which will help us to reach endemic stage much sooner. So currently we are not too far away from that goal, and we'll be looking at that number very closely. Let's have a look now at the list of top 10 provinces, and there you have it on screen with COVID-19 cases. A number of those in red, unfortunately, which indicate an increase from the previous day. And you see there on top of the list, as usual, Bangkok, followed by Thonburi, Nakhon Si Thammarat, Samut Sakhon, Samut Prakan, and the list goes on. Let's now look at the vaccination progress with another slide, and you see there that yesterday we administered 290,459 doses of the vaccine, increasing the accumulated number of vaccinations to 129,362,028 doses. This brings us to 79.8%, or over 55 million people of Thailand's population having received their first dose. 72.3%, over 50 million people having received their second dose, and 33.9%, which is over 23.5 million people having received their third dose. Our vaccination drive is progressing fairly well, and we continue to underline that vaccinations are an important tool in terms of prevention. At the same time, we're also here in Thailand focused on treatment, which will help support our efforts to reach endemic stage. In fact, and there is a slide coming up very shortly, I am pleased to share with our English language audiences that Khon Kaen University has launched a throat spray containing Pha Thalai Chon, or green charetta, which has proven to inhibit the spread of COVID-19 in the mouth and throat. Researchers say the plan is to distribute the throat spray in 10 milligram and 20 milligram bottles next month. Some have already been sold at Si Nakharin Hospital, at the university's Faculty of Medicine, and drugstores run by the university. Another slide coming up for you as well, and that represents a story that we have for you, that the cabinet has approved a 500 million baht budget for the purchase of Paxlovid antiviral medication for treating COVID-19 patients. Paxlovid has been shown to have one of the highest efficacy rates in combating the coronavirus, reducing the risk of hospitalization or death by around 88%. The procurement will allow public health officials to provide additional COVID treatment options for patients, which at present we are utilizing the green charetta, Favipiravir, Molnupiravir, and Remdesivir to treat those with mild conditions. So this would be another tool, another important tool in our toolbox. Before concluding today, let me alert our friends in Thailand, many of whom I'm sure would know from having lived in the region for a long time, that the rainy season is upon us very soon and will bring with it additional health concerns. Specifically, the government has expressed concern over seasonal dengue fever and other risks
that come with summer thunderstorms this year. As flooding and rainstorms create stagnant water in many areas, they could very well become breeding grounds for mosquitoes that transmit viruses such as the type that cause dengue, malaria, and other vector-borne diseases. So please remain vigilant and monitor your health closely amid the ongoing COVID-19 and influenza outbreaks. If you experience high fever or fatigue, please take an ATK test and monitor yourself for any symptoms. If the ATK results come back negative, but the symptoms persist after 48 hours, do see a doctor as soon as possible. Before closing as well, a short reminder that with Songkran coming up, please do observe all of the local restrictions in terms of water splashing, and you have a very lovely slide up for you right now to run through those restrictions and measures. Firstly, that traditional ceremonial water splashing or rotnam is allowed as long as complying with COVID setting measures. Secondly, foam parties, drinking alcohol are not allowed on venues, in specific venues. And thirdly, closed spaces, please wear your mask and please practice social distancing. And the last bullet, no water splashing in public spaces. That's all I have for today. We can certainly still celebrate with our loved ones, but we should be doing so to usher in the Thai New Year safely and mindfully. Thank you for tuning in today, and we will see you again next week. Before then, stay safe and take care. สวัสดีค่ะ ครับขอบคุณนะครับผู้อำนวยการท่านผอ.มาลาตีนลิตาอันดาโมนะครับผู้อำนวยการกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับและทั้งหมดนะครับคือการแถลงข่าวจากสบคประจำวันนี้นะครับผมสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีพร้อมทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ